Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asó de furan ói giyé goi, yáto noya Malaysiar mazé golaibálla kucíc goródde. Eckára no goríyo, Malaysia hoóde yián musolman dec, Ramzan Córifor mazé dóra fora nái, en no táijjo. Hás gorí aró bái, ene onoralla zai hokkán hóbor loi aiccí, Malaysiar mazé furan asé de endilla manúic dóijje de endilla de, noya gólé de endilla. Tahér aijja tarík óilde 23 tarík February 2026, aijja din óilde cómbar. Foila cúrut onora fotór mazé dekódde yá, inor babote zanaiyum hóbor. Hóbor ziyán dekódde asé, yián Malaysiar Kelantanottu publish óiye de endilla hóbor, Kota Baruttu eriya. Te hóbor ziyán asé, yián Malaysiar Kelantanor immigrationor boro ziba asé, tair torfóttu zanaiyé de motabe solodde Februaryr 20 taríkor din, yáni foóru eriya. Kelantanor immigration department ziba asé, íbar torfóttu endilla hodún dalal ókkole manúic ókkol nela gola gorédde dec yiánor mazé endilla uggúa activity re zaiyóre cáfa solai baade nakam goijjé en hoiyóre hoiyé. Yar baade ítara ziba niki operation solaiyé de asé Kelantanor immigrationor torfóttu, íba Februaryr 20 taríkor din endilla binna foizor ottót, mani 7 baijjé de tunotori 7 baze 5 minitor mazé Kota Barut dháke ziyán niki Wakaf Ceye hoiyóre asé de asé, Wakaf Ceyar mazé zaiyóre ítara operation ziba asé de asé, íba endilla bóut hojja kúfiya malumat fai baade, endilla mote mote ítara tahakikat gorí baade, endilla goríyore cáfa solai de en hoiyé. Ar ítara ziba niki operation solai de asé, íbar mazé endilla hokkán kimoti kimoti gari ókkol luwat faiyé, onora eçé fotór mazé ziín niki dekódde asé. Te endilla ziín niki kimoti kimoti dami dami gari ókkol asé de asé, iínore dalal ziín agent ókkol asé de asé, ítara manúic ókkol añçaibálla bóliyore estemal gorédde. For example hísabe hoitó sailé, Thailandottu manúic ókkol gola de asé, toi Malaysiar bútore gola de noóile Malaysiar bordaror elakattu loiyóre onora dekódde gari ókkol kimoti kimoti. Iín bóri baade endilla Malaysiar zaga ba zaga mazé ítara supply gorí diyé manúic ókkol. Háir zanaibók, toi immigrationor torfóttu ze thaimor mazé ítara operation solai de asé, e thaimor mazé endilla hoyek dak goríyore ítara manúic dóijje hoódde zana giyé. Te endilla foila cúruttu endilla garir mazé parking gorédde zaga asé de, Wakaf Ceyar mazé endilla ekkán zaga onora dekódde. E zaga yiánor mazé hodún, yar baade ar hodún hotelor mazé hodún, onora dekódde hotel yiánor mazé hodún, yar baade garir mazé hodún. Te iín ítara síra síra goríyore aró eçé kessú detail hoiyé de asé. Ze thaimor mazé ítara eçé operation solaibálla giyé de asé, zaga iínor mazé manúic ókkol nela gola gorédde, aza gorédde, zedún rasta asé, rastare bekkúlattu immigrationor torfóttu age tight fit gorí félai manúic dáiyore basi no fare fán. Yar baade ítarar torfóttu doro gorí cáfa solaiyóre manúic ókkol iín dóijje en hoiyóre hóbor mazé zanaiyé. Te foila cúruttu ítara manúic dekódde yá, endilla 20 zon hañsé hañsé añárar Bormar decótta manúic dóijje en hoiyé. 20 zon iínor mazé endilla 12 óilde maiyafua, ancto óilde maiyafua, ítarar boic óilde 17 bosórottú dóra dóriyoré 40 bosóror dormiyanor mazé, en hoiyóre hóboror mazé zanaiyé. Toi onora dekódde yá, yiánor, iínor hodún aró ekkán hóbor asé de Kelantanor, yián onorare añí no hoiyúm, yián eçé detailor sáte hoi no farir. Yar baade ehón bái enol, ziyán niki hotel hoidde asé, hotelor mazé yó zaiyóre ítara fañssúa añárar Bormar decótta morotfuaindóre dóijje de asé de, ítara ódode eçé mani táikke diyére ítarare oinno oinno zagar mazé loizaibálla rakíl diyére yá. Tahér zanaibók, iín baade yó endilla añárar Bormar decótta uggúa morotfuaye dóijje de asé, ítar boic óilde 31 bosór, ítare dalal hísabe dóra giyé en hoiyóre zanaiyé. Te yar baade ar kessú hóbor bái enol, añárar gínor babote kom. Onorare añí hotá yián hoibálla saidde, hóde yián Ramzan Córif, Ramzan Córifor mazé góli faijjum asanor sáte endilla no. Aijjattú 3-4 din age yó endilla hodún kom añárar gín dháit óiye de asé. Thailand báiyore eçé Malaysiar kúle Rantap Haññottu gólé de eçé ítarare PGR torfóttu dóijje. Te onora kessú maincé hoi faro de táibo, hás gorí ore Kelantanor ziyán niki Thailandor border elaka asé de asé, ziyán niki Pangkalan Kubur asé, baade Rantap Hañño asé, Pasir Mas endilla zaga ba zagar mazé manúic ókkol dóre de eçé, kobi kabar eçé aksoriyot añáre yó juruba asé hísabe suala sali goríbolla loiye de asé, hoi fari kessú kessú mamala ókkol. Lekin ene eçé hóboror mazé dóriyoré hoi no fari, kiyólla iín hóboror mazé neeli no aide hísabe ar onora hoi faro. Añí hámica hóbor uín hoi de, ziín niki Malaysiar media mazé ade, hókumotor torfóttu Malaysiar official website ókkolot nela de asé, iín hoi dibo. Toi hotá yián hoibálla saidde, Ramzan Córif hóde asanor sáte góli faijjum hoiyóre eckára no goríba, Malaysiar immigration ade fulic, yar baade border, mani border guard fulic ziín asé de asé, ítara Ramzan o Idor din kurbanor din ódde ítara duty adai gorí saiyó. Te etla huciyar. Te yar baade tesara hóbor ziyán asé, yián óilde Malaysiar Negeri Pahangor immigration department ziba asé, íbar torfóttu nelai de endilla kessú hóbor. Yiántu solodde Februaryr 21 tarík adde 22 tarík dui din wara wari, mani Pahangor immigrationor torfóttu kessú kessú zaga ókkolor mazé operation solaiye, ziba niki JPJ, SPRM, JPN, AADK, JAS, buijjó niya? Te ítara operation solai de hoçé hoddé hoilé ziyán niki Terminal Central Kuantan ziyán niki asé, yíanor mazé. Te ar ítara zibá niki operation solai de asé, endilla baró hañsé asé immigrationor officer ar de oinno mili zuliyóre. Te ítara zibá niki operation solai de asé, íbar mazé 117 hañsé asé baade ista manúic ókkolore sek goijjé zaga ba zagar mazé. Te endilla gair kanuni document sára lot fai de endilla 26 zonore giraftar goijjé, iín hoiyóre immigrationor torfóttu zanai. Te ar ítara bekkúnore dóijje de immigrationor torfóttu ítarattú sóiyi kanuni document nai de yíanolla buli Malaysia decót tákibolla, ham horos goríbolla, yíanolla buli ítarare dóijje, ar ítarare bekkúnore dóri baade ziyán niki Depo Immigration Kemayan hoiyóre asé de asé, yíanor mazé foóñsai diya giyé, iín hoiyóre eçé hóboror mazé, mani ítara zanaiye. Te ítara iínor detailor sáte lamba gorí lekí de asé, onorare añí lamba no gorí kúlasa buzái di dibo, buzái dibo, bái ókkol. Yar baade ar kissú oinno oinno zagar mazé ítara operation ókkol solai de, iínor lamba hóborore baçi baçi gorí onorare zanaiyum añí, onora diyan diyóre fúniba. Te foila cúrut onora eçé foto mazé ziyán dekó de asé, yían óilde Malaysiar Negeri Melaka, Kedah immigrationor torfóttu kissú operation solaiye, ziyán niki Daira Kulim hoó de asé, yíanor mazé dekó de zaga yíanor mazé 10 maincóre sek gorí baade fañs zonore giraftar goijjé goto haliyar mawala, buijjó né? Yar baade ziyán dekó de asé, yían óilde Perak immigrationor torfóttu, 20 tarík ar de 21 tarík dui din wara wari 21 zon hañsé asé manúic ókkol sek goijjé hoór, onora dekó de foto mazé iín. 21 zonore sek gorí baade document sára lot fai de endilla háñt zonore dóijje. Yar baade ziyán dekó de asé, yían óilde Malaysiar Perak immigrationor torfóttu, 20 tarík ar de 21 tarík wara wari dui din 132 zon hañsé asé maincóre sek gorí baade document sára ziín lot fai iínore giraftar goijjé hoiyóre lekíye. Yar baade ziyán dekó de asé onora, yían óilde Pulau Pinangor immigrationor torfóttu nelai de endilla hóbor. Te endilla Pulau Pinangor mazé ziyán niki Daira Timur Laut hoó de asé, yíanor mazé 109 maincóre sek goijjé goto haliya dekó de yíanot. 109 zonore sek gorí baade 37 zonore giraftar goijjé. Yar baade ziyán dekó de asé, yían óilde Daira Timur Laut ziyán asé Pulau Pinangor mazé yíanot. Te dekó de zaga yíanor mazé endilla só zon hañsé asé maincóre sek gorí baade document sára lot fai de endilla sair zonore giraftar goijjé hoiyóre lekíye. Te hér acá gorí onora buzí faijjó bái ókkol, mumkin oinno oinno hóbor hóbor loi aizaibo onoralla buli yóre. Te hás gorí yóre onorare hámica Malaysiar hóbor hóbor zanai de bái ókkol, onorare dhor lagaibolla no, ar sirif zankari tákibolla no, zani baade manona no beci zoruri, kiyólla hoddé hoilé, ere beci hóbor ókkol neliyóre aidde asé, te onorare fottí ekkán hóbor Ramzanor mazé buzái diya no za, kiyólla hoi faro, e Ramzan Córifor mazé edukkún mati tomano no hoó, buijjó né? Ar kissú kissú hóbor beci lamba hóbor, ínore edún ínore detailor sáte hoitó mone no hoó. Yar baade onorare añí uciyar gorí dir, kiyólla hoddé hoilé añárar koumor bútore kissú manúic hoyek din endilla hóbor hóbori no fúne de hoddé hoilé, Malaysia thánda ói giyé holla, e mone zai ze mone hoó en goríba. Toi etolla nizore nize tuáñra basi faribólla buli onorare añí uciyar gorí di de, taki ibrot hásil gorí faribá. Háir bái ókkol eddur. Assalamu alaikum.